цхьаъ хьан, ас вон ду ца боху, дика ду кхуза. Цхьанна цхьа массийн хила, хӀунда тахана йолу ситуаци, тӀам тӀе ца вахий, хӀуъу дина а цхьана Россия кӀоргера чу ваханий, иштта къайлавала веза вай гӀуллакх дац Украине бахана тӀом бан, цхьаннах баха тӀом бан вай гӀуллакх дац. Вай ваьш лардан деза. Вай ваьш ца лардича, вай лардан саг вац, дукха бахарш. И ду ас боху. Возможность есть, валлахӀи, ву сан вешин кхо кӀант ву цига цӀахь. Уьш хӀуъу дина а кхуза хьан ца барк бан аьтту боцуш ца висна со, кхуза вон ду бохуш ца Ӏийна со. Ну, я стараюсь уьш ца баркийта. ХӀун дӀадайийта йиш яц вай, араваьлларг декъаза шуна. Я в каком смысле говорю? ХӀунда аьлча кхузахь чам кхеттарг вуй, атта цӀа вогӀу вац оцу беспределе. Тем более, хӀинца тхо къамел деш болу баккхийберш, тем более не застанут, а молодые захотят или нет, уже всё. Иштта ду аса. Ну, тахана вай пачхьалкх кхоьллина, вай охьаховший, тӀаккха вай специалисташ хьан цӀа богӀу бу. Дешнаш, делахь, обрусеть дина кхара бохуш берш, я вай, ас юьйцучу вай поколение кхуза йиснел. Если гӀазкхий этта вайн тӀера дӀаяьлли, тӀаккха вай профессионально белхалой а хир бу. Мотт-м сиха ма Ӏема, где бы то ни был. Иштта хӀума ду. Ваьлла шуна со. Делахь, цӀена бакъ ду-кх. Данный момент, хӀокхахь хала хӀунда хета, хала да, дацара хӀокхахь 25 шарахь дӀо Европе Ӏийна со. ТӀаккха хӀокхе цӀа веанчу хенахь диканехь, вонехь го кхунна хӀокхахь йолу движение яц системе, например, уггар цхьа простойнаг хьаоьцур, вай кхин баш простой яц. Больнице вогӀу ешча. ТӀаккха сразу хьаго кхунна хӀокхахь долу хьал, хӀокхахь муха дуй, хӀун дуй, тӀаккха хӀинца кхинаг хьалоцу вайн цхьамма авари, кхинаг цхьа чоп эле цунах. ТӀаккха и цхьа жимма гергара стаг цунна хилча, цунна цхьа а таӀзар деш ша дац, цхьа а хӀума хуьлуш ша дац. Иштта цхьа нийсо яц абсолютно. Иштта ду-кх шаьш, иштта ду-кх хьан ницкъ бецахь хьо хӀуъа а вац хьо цигахь, кхетий, Европехь хьайн машен ахь мел Land Cruiser, хӀуъа крутой машен хьан тӀетохахь, хьуна хьан страховке болх беш. Кхетий? Тебе не надо там отчитываться, баккхий нах эцна. Оха дӀатокху дерон, цӀенош дорка а ца деза, хӀумма а дан а ца деза, догӀанаш Ӏа а ца кхийса цхьаммо. Оцу хӀуманаш хӀун ду ца хаьа вайна хӀинца а. Хьуна хаьа, хьо ара а ваьлла чу венехь. Но этого пока нету. Ну, а гӀазкхий эткий тӀера дӀаяьлли, иза нислуш долуш хӀума ду вайга. Иштта хӀума ду шуна. Цундела вай ислам дуй, бусулба дин бохуш долу къамел дац, вай бусулба дино хӀаллакдина, ну, цара вай нисдина хӀума дац шуна. Ас ца боху, со суо ву, ламаз деш а елла, марха кхобуш а елла, оказывается, ас достаточно ца хилла-кх, кхетий хьо? Иштта хӀума ду, зикар дан а йиш ца хилла, мовлид еш. Кто они такие, чтобы нам указывать? Оцунна тӀе Дала де, хьан тӀе а вен, хьан верзан хьо, хӀун ала гӀерташ ву аьлча, ахь соьга бат тоьхна дӀагӀохуьйту ма ву ахь со. Кхечара хӀун ю а ца ховш, гӀовла, бля, пустыне Ӏаш йолу. Церан хьаэца гӀерташ, иза вай внедрить дан гӀерташ лелаш берш бу. Шаьш никогда в жизни цӀа баьхкина Ӏаг болуш бац хьуна уьш, хӀунда аьлча уьш тӀеоьцург бац. Это раз. Второе, эццахь хьол тӀом болу бохучу, агитаци а еш, чу а хоьцуш Ӏаш нах бу уьш. Царах ма Ӏехале боху вай. Цхьа дикка яр йолуш ю, я интернет ю, кху чохь дагавала, Ӏамадан мел долу хӀума долуш ду-кх, сиха ма лайша. Шай вай истори тӀехь долу хьовсийша, в первую очередь. А потом, если дополнительно шайна для знания дополнить деш, лохура аш. И всё, хала хӀума ма дац иза. Хьайн гӀуллакх доцучу ма гӀерта. Вай баккхий даш аьлла хӀума ду-кх, хьайн бала боцучу ма гӀерта. Кхетий хьо? Иштта хӀума ма дац вай лело дезаш дерг. Цкъа боху ду-кх. Берш бусулба бу бохуш берш бац иза. Ну, вай къомах берш олу-кх вай, масала. Цхьа пожар яьлла меттиг елахь, я хи чу вуьйчу меттиг елахь, ну, цхьа зе хилла, иштта нах леш меттиг хилча. Цунна цхьа бусулба ву я керста ву ца хоьттуш, кӀелхьарма воккхий вай тӀекхетий, и адам луьй, оцу меттехь ма ца хӀоттахь, тӀаккха кхидӀа уже хетта вуьйш ма дац, оцу меттехь ахь цунна куьг кховдеш хилча, кхидӀа вита веза и дац, и муьлхачу динехь валахь, хӀуъа валахь, вай бала хила ма ца беза, тхан вайн ган а гуш, вайн хьалха стаг леш хилча, вай кӀелхьарма воккху и. Хьо керста ву я бусулба ву, зобар дел бохуш, хьерча ма ца хьай вай цунна, сразу первую помощь оказать йо цигахь. И цунна ойла ца йоккху, нагахь санна бусулба дин хьалха даккха деза аьлла валахь. А, да, уьш ша бусулба дин хьалха доккхуш валахь, уггар хьалха ша Европе дӀавахча, я гӀазкхашна юкъе, кхидолу къаьмнаш керстанашна юкъе дӀавахча, цигахь ша царна кара воьдучу хенахь интервью луш хенахь ала деза, подождите, аьлла, саца вина, ша хӀу ю иза интервью луш хенахь. Вы мусульмане или христиане аьлла, цигахь хатта деза, тӀаккха со шу цхьа йиш йолуш вац, шу керста далахь. Шу цхьа хьарам ду, шу пособиш суна хьарам ду аьлла. Цигахь хила веза, первым долгом бусулба меттехь ша валахь чекхвала веза. Цига дӀа а вахана, цаьрга тӀе а вахана, царна тӀе а ваьлча, цаьрша хьайн мел долу гӀуллакх, уьш долу хӀума цара хьан гӀуллакх хьуна хьалхара дан ма динехь, уьш байа ца гӀерташ. ЛадугӀуш, цхьамма дӀа ойла е вай жима. ХӀинца вай дерриге цӀа дехьа ду-кх и бусулба динехь. ХӀинца хьажалахь, Къуръан язо охьахевшина Абу Бакр, Ӏумар, тӀаккха цул тӀаьхьа дӀа а даьккхина, Багадин Ӏусманца яздина дика ду. Но эцу тӀаьхьа ло дац, цуьнан хӀума дац, догӀу мел долу хӀума ду, массо а лам бу, кхетта бу, мел долу хӀума ду. Юха кхано, 200 шо, 220 иштта даьлча, нах Бухари ван а веана, Бухарис цхьа доӀа ду цара юкъадаьккхина, хьо хи царний луьйчу хенахь, хьайн къинош дӀадовлийта, хьо ло царний, ша царний, хи царний бохуш. ТӀаккха ойла е ма еза адамо, эцу хенахь вукхо гина дац и, шаьш арабевлла боцу тӀе царна хууш ца хилла и дуй, до ледяной, хӀунда аьлла уьш шайн хьехор яц, просто охьадогӀуш долу ло дац, массарна гуш долу стигала и. ТӀаккха цара новый юкъадаьккхина, и хӀумаш хӀинца нах и доӀанаш деш дӀалелаш бу. Бан ма бу доӀанаш деш дӀалелаш. КӀай хӀума до, ма дегӀ цӀанъеш санна бохуш, перевод ду-кх цуьнан, шаций, лоций, хиций бохуш. ТӀаккха ойла хӀунда ца йо адамо, 200 чем-то шо даьлча нах ван веана, цхьана стага яздина, цхьамма узбеко багӀи, вукхо таджико багӀи, вукхо персо багӀи. Цхьанне ца хаьа тӀаккха и мила ву, и хӀун ду. КхидӀа иштта дӀа мел доьду, уьш дийша а дуьйша, вовшах тапит а деш, вовшах вон дешнаш а дуьйцуш адамаша дӀалелаш ду. ТӀаккха и вай доций, явно ган хӀума дай иза, вай хӀума дац и, цу тӀе вай къийсалуш догӀуш. ЦӀа хьийттина гӀажмаш эс тӀе хилар, нехан барт бохур эс тӀе баа ма до шуна, эс тӀе ма хилар иза. И нах ида бара эс тӀе ма хилар шуна. А дош диц ма дела. Просто элементарно цхьа хӀума дагадайта шайн. Хьажа, иггур древние, старые вай нахчий бу баха цара, и у нас никогда не превышает 2 миллиона. Мича боьлхуш бу вай нахчий? Эцунна ойла хӀунда ца йо вай? И хӀун, цигахь цхьа коронавирус, иштта цхьа йош лаш ду вай, хӀун ду вай? ХӀунда эцу историн хьалела вай иггур древний ду кхузахь, из первых ду. ХӀунда дац вай 5 миллионов, 10 миллионов, хӀунда дац те аьлла ойла ца еш, вайн ца кегош хӀума дац-кх. И хӀума дагадайтайша просто. ХӀунда ду вай кӀезиг аьлла? Делахь истори хьажа веза со аьлла. Посмотрите туда. ХӀунда тӀера ваьлла со дийцахь. Вай шайн ма-хуьллу использовать деш ду цара. Вай использовать муха до, ас цӀе лелларг цӀе ца ала шуна, Дела эхь ца хеташ ву аьлла. Даже Аллахь эхь ца хеташ ву ас аьлла дац шуна, цара аьлла шуна. То Мухьаммад пайхамар олу цара, цига веанчу наха, чуьра хьеший дӀа ца баханчу наха, и эхь хеташ ву, ша эхь хеташ вац аьлла. Ас цӀе лелларг цӀе ца ала шуна, Дела хитри ву аьлла, цара аьлла шуна, они хитрят, я хитрю бохуш. Уьш бу уьш Делан гӀомаш дуьйцуш бу, со вац. Ну, и размышлять дан хьайн карчахь кхин хьекъал дацахь адамега дац, тӀаьхьа кхин просто кхета дуй, Дела ву, цо ма мала дуй хаьа вайн, цхьа шеко яц цу тӀехь, иштта хилла ду вай. Ну, ас цӀе лелларг цӀе цуьнан гӀомаш ца дийцина. А цара дуьйцуш долу гӀомаш ца го. Цхьаболу керста нах олу, я за Бога, за бороду взял олий. Эцуна ма цхьаммо дац ца до, ма буьйцу чекхдолий. Просто ган деза и хӀума ша-ша, кхета веша, ойла еза. Ойла ца еш, дӀалела цара иштта использовать деш, Сири чу кхийсина санна дӀакхуьйсур ду. Вай цӀахь вайна вайна юкъа да диннаг гириш. Цара и чохь а чам бейнира сан, цхьа кхечийнера аравала веш, араваьлла иштта нисделлара сан. Но тем не менее, сон уже ла ца лара, кху чохь до того хуламехь дара, массо ма дац. Со кума да ца ло, и гӀум сац ца лора. Соьга дуй, пхи минот яьлла, кхинаш баьхкина, дӀа ма вигара цара стаг, халла сацийна волу. Ну, иштта положение вайн тӀехь лелош, цуьнан ойла еза вай дуй, гӀоша дӀаала деза вайн хилларг. Вай мохк болуш паргӀат маьрша хӀинца тахана хӀокхахь муха бу, хӀокхунах ма бина цара тӀемаш беш ма лелийна хӀокху ара, пачхьалкхаш ма яхийша иштта цхьа, яхар ца яхар. Иштта дахар вай дӀанисда ца дича. ХӀокху хьабаьхкинарш бакъдерг аьлча, эцо ма-аллара, Абакс ма-аллара, церан бераш хуур ду ца хаьа, дагадаа, иштта хала ду-кх и дагана лаа, и хӀума дац, и хаа хууш. Кхин атта, хотя и хир долу бакъдерг дуй, кхин атта хала ду-кх и дуй. И вай доцурш вайн ца деза, вай хӀуманна тӀехь вай дӀадодахь. И Дала аьтто бийр бу вай, наха вовшах гӀо деш дӀа а хӀуттур ду. Вай чуьра нахана хаарий, вай хӀума доций, цундела адам юхадаьллера, цундела вай карара машар дӀабер дара шозлагӀа тӀамехь. А дуьххьалара тӀамехь шун дага ма догӀу, массара а юьртахула тракторш хохкуш. То шен йолчо нехса ерг, помидор банка ерг, кхин ерг гулъеш тракторчу хуьлу. Ай, вай нах вай юьртахула лелаш бара иштта хьийзаш, эцци, эцци. То лаьхка луге до, хьуьнчу дӀабахийтара хьал. А вуьш гӀазкхи, иза юкъе охьаховшийра. Иштта цхьаболу нах гӀо деш хила долу хӀума ду иза дуй. Суна чӀогӀа лаар ду, вай адам вовшах кхета, ас хьаьнгге хӀума ма ца боху. Хьайн ма луъу ламаз де, хьайн луъург де, но хьуна хьан дуьйцуш долу хӀумаш, хьуна харцдерг дуьйцуш ду хьоьга, боху ас хьоьга. Ас бан ма боху хьоьга, цуьнан хууш ца хилла ло дуй. Хууш хилахь вукхо язур ма яра, эций арабевлла бац уьш, тӀаккха царна ца хиъна дуй бо. А хӀинца 200 чем-то шо даьлла веанчо, эс тӀе яза дина, дуӀа дина, охьадина, наха и дуӀа доьшуш бу-кх луьйчунахь. Ай, кӀайомнехь модех цӀанъеш санна, къинойх цӀанвехьа со, лоций, шаций, догӀанций бохуш. Ва тӀаккха хаа мегар ма дуй, источник чу дӀабуьйш бац, иза хаа мегар ма ду. Суна ца, после этого лелош верг, значит, специально лелош ву-кх цхьана хӀуманна. Вац и, ца дуьхьий, хьан дуьхьий, махка дуьхьий. Просто шена цхьа йогӀу цхьа доход хир ю-кх цуьнан, цуьнан дуьхьа лелош хир ву-кх и. Суна ца кхин вала деза. Дела реза, бехк дукха дийцина. Лам азе намастай цхьа керш йом дац. Дела, просто суна первый раз дагдина момент яц. Со вай цӀера а долла, я помню это, да, старики, цхьа хенаш йолу нах цӀера буьйш, цӀера ваьлларг декъаза хир вуй. Я не мог понять это, да, йо, Сибрех ваханий, цхьа хӀумий. И со кхуза первый Европе хьакхаьчча, это было 2003 год. Представь, 2003-м хьакхаьчча, и четвёртом первый я столкнулся, нохчашкара бераш дӀадаьхна дац. Цигахь хьаарабевлла яккхий митинг шина, дӀа тӀаьхьакхийдо дара тхо, короче, хӀун хилий, хӀун дуй, ас накъостий первый хилла йолу зуда яц, ацан дести а йолуш, цхьа кӀант чу ца вайташ, неӀ хьан ца йоьлуш хилла, короче, случайш кхузахь всё равно следить деш хилла-кх. Нам было это, дагахь ма децара хӀуманаш, кхетий? ТӀаккха хӀинца второй аьлла, зуда а йолуш, важа вон, ас сан хеннара волуш, грамотно всё это делает. Ну, ас это где-то ему 14-15 лет долуш кӀант ву, уже чохь иштта цхьа жимма притеснять деш, шен ара волуш, вай кхин нохчийн семья яц, цуьнан шен доттагӀчарна цига чу буьйсанна йогӀуш, цара тӀаьхьа иштта чу веача неӀ хьан ца йоьлуш, а хӀума а хилла. И цхьа, например, то эцна-кх цара, кхетий? Они взяли на примету, что к чему, важа шен грузовой машина тӀе а болх беш, хаза нехан санна, зарплата оьцуш, я просто удивился, цуьнгара дола ду аьлла. Но факт, это произошло. ТӀаккха юха иза а хиллера цуьнан, кӀанта а хиллера, кхин а жима хилла йиша а хиллера. ТӀаккха йош иштта цаьрга, иштта цхьа проследить дина, хьан а ваьхна, цара ши бер дӀадехкий-кх, кхетий, дестех дерг дитина цара грудной, а вот этих они забрали. Ау, хьан ирхӀиттина цигахь сийна цӀе йина. Всё, мы не смогли там, цхьа а гӀо ца дадали-кх тхоьга. Их забрали, этот интернат делахь, и там надо или цхьа шо делахь провести, потом обследование, если уж реза буй бохуш, цара динарг ним. Ас бах сайн зудчуьнга: «Яра, Пал, соьга бийцина хан яра хиг юккъера, вай декъаздой лахьун», бах ас. Вай муха дойла, ас дукха бах ас, иштта бераш дӀадахар аза. Я в то время уже понял, яра хилла-кх а дакъазвалар. Это ты там ничего не решаешь. И вай раз, бусалба дин, кругом Ӏарбой бу. Дала харц ца хилийта бохуш, оцу маьждиг чу дӀа чу хеций, и, естественно, уже школа цига йоьдуча, окружающая среда что? Ӏарбой овш бу-кх. Главное, гӀазкхи буй, гӀазкхиш цхьа крутой меттиг ло. А вай бусалба бу. А, всё, али, и гур оцу Ӏарбоша оцу хьоьхумаш юккъе чу кхийса. И там вот так. Али, яра хӀун дагадара те? Далла бакъдерг хӀунда ца дийца, сан цӀа ваха, я цхьа буха, цхьа хӀумма а эцар сан дуй. Думаю, хӀинца подожду, цхьа жимма юхавогу-кх бохуш. И всё, время идёт, а сиха дӀа ма яла хан. Бераша 8 сахьтехь церан керахь ду. Хьан чу веача-м, хьоьга бийца цо, дежурный мотт бийцар ма дац, но общение нахчашна юкъа ма яц. Всё, я город поменял, я уехал оттуда, яра Пал бу кхузахь. Кхечахь хьан веача, точно такая же ерунда. Массо а меттиг бу къовш. Кхетий? Хьол цхьанний кӀант, иггур цхьа дикка борец, сийна цӀе а йолуш, чӀогӀа иггур кхузахь старший а лоруш волу цуьнан кӀант вахана цхьа Португалия, и вукхун цхьанний яхана чуьра еда а еда, цхьаьнгге алжиряниг маре яхи. Али, вот, все результаты вот такие. Это хӀума дукха вайн кхуза нисдаларг. Как ты его восстановишь? Даларг ма дац кхечу махкахь хьайна. Хала ма ду, мел чӀогӀа хала ду. Бу олу ша, нохчи бу, тӀах аьлла а бу, мел дерг дӀалеладо, но хьан цӀенна дуй дӀадахийта. Хаза ас, цхьа вай цӀена хаза. Беца, Цхьа ког мим а бецахь хьайн нахча ялийлахь бохуш. Иштта Ӏаш ву со кху чу твердить деш. Кхетий? Абак, вай цӀена нохчийн гӀиллакхаш, хӀокху Европехь, хаза нохчийн хӀуманаш тӀехь вай чекхдуьйлуш делахьара хӀокху юкъ нохчаш. Наг иштта, ара, узбе аьлчи, Ӏарбой, курдаш санна ма даций вай дуккха кхузахь. Ваза хаза цӀена нохчалла вай лелош елахьара вай, уно дика юкъаметтиг хир яра хьуна, гича хаза а хеташ, вовшийн накъосталла а деш. Беца луьйш, вовшийн кхера а ца кхоьруш, тешнабехк барна а ца кхоьруш, хӀунда аьлча цӀена нохчичо тешнабехк барна кхера везар вацара, хӀунда аьлча цӀена нохчичо тешнабехк ца бо. Цундела вай хӀунда кхоьруш ду? И цӀена нохчалла дӀаяьлла дела. Бусулба ду бохуш ду вай, нохчалла дӀайолуш ю, и нохчалла лело езаш ю. Со ма ваьхьа, со цӀена нохчи ву, Дала мукъалахь аьлла, суна ца йогӀу и бусулбалла, суна нохчалла еза ала дезаш ву таг. И ала ваьхьаш вац, и тӀе, и бусулбалла Ветеран, хьажа, дашо и бас. Ты только приехал, а хӀунца, ты ещё курс молодого бойца не прошёл. Хьуна дика ца везара. Я тебе говорю, хӀунца хьаена поколение ю вовшаха, уьйр ю, кхидерг ду. Со вац кхузахь хьол пирамида ву ала цунах. Цхьа бахамаш бина Ӏаш. Но вовшах дац кхузахь а. ХӀун деш ву? ХӀун лелош ву? Кхетий ас хӀун баха? Тахана хӀу, Дала, суна ца гина кхузахь санна, вай цӀахь дукхох хилар наркоман верг, молуш верг, кхидерг дерг. Здесь, наоборот, это меньше. Бусулба тӀехь ду, но хьан хӀун кер ду? Хьан кер хӀун дуй? Ахь хьоьжуш, захо дӀахьахийча дац? Шайн ю, хӀан-хӀа. Суна ца лаьтта хьан йоӀ, пока кийча яц бохуш, а хӀуманаш лелош, юха потом дочка берёт и сваливает, къайлахь дӀа а оьдий, цхьана алжирянки, марокканки, маре оьду. Кхетий хьо? Акхарна лоьхуш болу бахьана. Нохча иштта цхьацца вистхилча, тхо до маьждигехь гӀовш детталой, юха цхьамма тхо зуькарш гӀовш детталой, сабар деш, шу нохчий ду аьлла гӀовш кхета а кхетий ши, нохчий ву аьлла кхеташ дуй те шу гӀовш вообще? Я понимаю, значит, нохчий бу аьлла гӀовш бетталуш бац уьш, тхо зуькарш деш гӀовш кхетий, тхо цхьа маьждигехь гӀовш кхетий, значит, нохчий ду аьлла гӀовш кхеташ бац, тӀаккха и нах хилча, ас эцаьрца хӀума дӀахадийна, хӀунда аьлча и бу бохуш болу нах я вежа уьш, нохчий бу аьлла гӀовш кхеташ бац уьш. Эти, аккха цаьрца хӀун дуьйцур ду? Тхо маьждигехь гӀовш кхета, тхо зуькарехь гӀовш кхета, делахь нохчий ду, хӀума а ду аьлла, гӀиллакх, гӀуллакх хӀума а ду аьлла, гӀовш бетталуш бац уьш, цига нохчий гӀиллакх уже да дац цигахь, мел дерг бусулба неханиг ду. Аккхар заслуженно ду хӀара хьал вайн тӀехь дерг, вай нохчий дӀа ца кхехьало вайгара, цхьаболу нахана хӀара нохчалла дӀакхехьа хала долчу тера ду. Ну, Дала мукъалахь, вай дӀакхоьру хӀара, Дала мукъалахь. Ас со нохчи ву бах, ас со бусулба вац бах. Это мне не подходит. ХӀунда аьлча сан нохчий гӀиллакхаш са, гӀуллакхаш са ца догӀу. Ас открыто дӀабах, ца догӀу. Цо сайн къам бехдеш, сайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш бехдеш долу ца деза, нохчий къам и Магомед валий, и Магомед веачий, и дин далий, нохчий къам даьхна ду. Цхьа а связь ца хилла эцу динца, Магомедца нохчий цхьа а связь яц. И Магомед ца хилча къам дӀадер дош, и дин ца деанехь галдаьлла дӀадер дош, цхьа а зависимость яц эцу нохчий къемеца, бусулба динан цхьа а зависимость яц. И дин доцуш дехаш ду и къаьмнаш, вон дехиш дац, шайн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца дехаш ду къаьмнаш, тем более нохчий гӀиллакхаш дика а хилла. Ца догӀу бас, суна ца догӀу, шен луучо дӀалелавар, суна ца догӀу. Суна, со сан нохчий, до маьждиге а вахана гӀовш кхета везаш вац со, со санна волу нохчичунца. До зуькарехь гӀовш кхета везаш вац со. ДӀадолу аьхка и нохчалла. Именно до цӀарбо дин чу эццахь бен гӀовш кхета йиш ца хилча дуй, АллахӀ хестош бен, эццахь бен хьан гӀовш кхета йиш ца хилча, нохчий АллахӀ хестош гӀовш кхета везаш ву-кх хьо. Ткъа хьо хӀун нохчи ву, уьш чу гӀовш кхета йиш ца хилча? ДӀаяхахьа и нохчех хӀун ю ахь? Суна ца оьшу и нохчи, со вуно паргӀат Ӏаш ву-кх. Дера ву-кх. Эцу нахаца воцуш, мел паргӀат Ӏаш ву-кх. ХӀума уже дӀадаьлла кхузахь, уже теша а ца теша вовшах кхета. Хьалха дара, Далла дара, кхора кӀиран аьлла цхьаъ зуда ялош цхьаьна кӀант, я цхьаъ маре йоӀ, маре йоьдуш, чӀогӀа дика хьадогӀуш дара. тхо дуй где-то. Кхуза хьавена, шеца хьавена. До 2000 где-то пятого, восьмого года олу ду ас къаьстина. ЧӀогӀа дика хьадогӀуш дара иза юха, тӀаккха хийра делира тхо. Хьавена, дуьйцург хӀун ду, маьждигехь нохчий бойзу, цигахь вовшахкхетон, цигахь хӀун ду, мила ду хаьа хьуна, тӀаккха хьан хӀун лелош ду хаьа хьуна, балха кхиниг далха бовза бойзу, вай маьждиге а вахана, иштта бовза безаш бу те суна нохчий? Иштта дӀанисвала везаш ву те со? Ва эхь ма ду и. Цхьана чухула, маьждиг чухула дуй, дукха нохчо ма дӀадаха дезаш. Ва хьо кхузе а веана, маьждиг чухула, со-м вац маьждиг чу, маьждиг цӀахь ду-кх, Пакистанехь а ду, Бангладешехь а ду. Германе а веана, маьждиг чухула лело дезаш ма даций нохчий хӀумаш. Делахь ца доху суна-м. Суна и дӀанисвалар ца оьшу, я и нохчий ца оьшу суна. Дера ца оьшу. ХӀунда аьлча хьайх теш, хьайн мотт Ӏамош. Мотт Ӏамо беза, хан ца еза. Мотт Ӏамош, хьайн балхана арал, хьайн хӀума, хьайга дӀакхехьа, Делан са веза до, цхьа маьждиг чу а вахана, цара цхьа хӀума дийр ду бохуш дуй, дӀанисвала гӀерта. Иза-м дош дац, цунна борш дерг хӀума дац, цунна иза. Ветеран. Иштта хене ца вале. Стаг вуй. Хьан возрасте волу саг вац кхузахь, хьуна вообще карог вац цхьа а накъост. ХӀунда аьлча хьо баришколла и накъост, оьшуш и накъост, оьшуш бац. Ледара нах ца оьшу суна. Ледара нах накъостий суна ца оьшу. Ледара нах буй суна ца оьшу накъост. Увидишь, дуй. Даже хӀунца ас бохуш хезна, вай возраст ма яц хьо баришколли, ресторанишколли. Тахана ас хьалха боху, ас хьан вена хан юй, цхьаъ вохуш ву аьлча, Дела къонар аса суна. Просто гергарчун цхьаъ вевзаш ву, аса вохуш вара, аса встретить гори, дагадари аьлла. Даже окху Франци, Германи оьдар, кхечахь иштта цхьа, иштта дера а. Ну, это хӀума туса ма делли, аса гӀаскхиш следом тӀехь хьа а ваьккхина. Абак. Центриш дӀакъовлтира. Чеченский комитет яра хьалха, кхетий, ветеран. Цундела чеченский хӀунда яц вай, хӀунда яц хаьий нохчий? Меллиг бусулба бу боху дела яц-кх, меллиг бусулба бу, нохчий вац. Зато нохчий вац, бусулба бу, и нохчий вац. ХӀетий, бусулба бу иза. Хьо бусулба ца хилча, хьоьца нохчий гӀиллакх-гӀуллакх гергарло ца лелош волу таг вац. И таг вац, суна и таг ца хета-кх. ХӀинца маситтаза нисделла хӀинца, хьо бусулба ахьа дийцо, нохчий ваьлла, и таг вац-кх, суна нах ца хета, ас дац цаьрга дома. Уьш нохчий яц, цаьрца къамел дан волчу, вес нормальный къамел, политики ца ца баьхьа, уьш нохчийчу ваьхьа долу дийца ца баьхьа уьш. Цхьа а ма дийца, нохчий ма дийца баьхьаш нах бац уьш. Ас сразу нохчалла хьахийча, кхиалу ха, дӀавала цӀахь, цӀа везина хир дац, хӀара дуй, важа дуй. Палестин хьехо баьхьа уьш, Палестин хьехо баьхьа уьш. Эцун тӀера уже дӀадаьлла. Ну, делахь ву со-м, эсе хьо кху чу вай вистхуьлуш верг цхьаъ вогӀуш вуй, делахь вогу-кх, мичча а дуьхьала а вогу, сайга далаш долу гӀанах ас товр даг ду. Ну, уже хьалха санна-м дац иза, ветеран. Ас ма нохчий гӀиллакхаш-гӀуллакхаш тӀера дӀа ца волуш волу таг вуй, и нохчий гӀиллакхаш тӀера воха ца воха гӀерташ, цу тӀера гал ца вала гӀерташ волу таг мелла а тешаме вуй хаьа-кх вайна. ХӀунда аьлча и мажош а охкийна, и хӀумаш вайна гина, и некъахь хьаяхка а ца яхьаш дац, лоьцкъаш а, хьоьга телефон етташ, хьо мичахь ву алахь, хьаяхка а ца яхьаш ду, и цхьа группан чӀе цхьа нахе кхерамаш чу а тийсана, кегий нах, хьаяхка а ца яхьаш дац, лоьцкъаш. Вай нах лелаш ма бу гӀала, хӀара лоьцкъаш кхерам, кхера а кхоьруш дац. Хьуна хӀун дийр ду хьалаьцчи, борш, хьо мичахь ву? Ва хӀокху ву-кх со. Ва хӀума ца до, дера ца до, нах дӀасалелаш ма бу, кхуза негарш бу мел беш, до цхьана кӀажара хьан волу-кх. Ну, нах биша а бийша, вокзале Ӏаш борш лечкъаш лела, оккхал мажош а охкийна дац. Борш йоцурш. ХӀунда аьлча доцу цхьаьца чохь ладугӀуш кхерамаш тийсина, кхера а елла хьайогӀуш ю-кх. Цара хӀокху хьаяхчи хир ма яц цара хӀума. Аса вай билет эцна, вай валлаш, вай Ахьмед, вай догу ду-кх хӀума билет, но уже билеташ духкуш дац. Уже хан яьлла. До цхьанхьа кӀажа дӀалечкъаний, цунна хӀун таг хир ю кхуза хьаеачи, цунна хӀума хир ма яц, но маьждигем йодар ю и газа юй. Но цунах таг хир яц, хӀунда аьлча цунна кийра уй бес бу цунна. Цунна нохчалла яц цуьнгахь. Иштта борш воцуш волу таг шен цӀахь а веза. ДӀасаелла а ца яхьаш йолу хӀума юй, гезаре. 25, 27 шо долуш волу стаг, эццал борш воцуш, тамашийна хӀума ду-кх. Эццал яьсса хӀумаш яц. Царел кхин эццал воккха соьга долу эха ах доьналла доцуш лелаш йолу хӀума ду, хӀун ду? Ас со боху хан ма ю, 25, 27 шо хан. 21, 22 шо хан. Вай цхьана хьоьхь таг ца хилла, хьо маца хила йолу таг? Воккха мел хуьлу иза, дӀа ма долу, и дух лахло, даьӀахк лах, даьӀахк яйло, ницкъ дӀаболу, мышца бодло. Дог ваьлча итт боху лахло. Вай цхьана хьоьхь таг ца хилла, хьо маца хила волу? ДӀаяхьа борш йоцу хӀумаш. Валан ветеран, хьо тахана дуьхьал кхетта, вай ярам сан ден хеннара ву аьлла хета цара, вид хьагича, охьа а теӀаш, мер ветталаш дӀахеттича, цуьнца хила эцна цхьа 30 мем. Кхета. Нохчий хила хьажа веза, нохчий гӀуллакхаш лело хьажа веза. Хила хьажа веза, шен къоман цӀе яккхийта еза. Нормально бу, оьзда бу, гӀиллакх-гӀуллакх долуш бу. Комаьрша бу, хаза белабелла бу, аьлла, нохчий цӀе яккхийта езаш ю. Ша кхаьчча дӀахӀоьттича яний делла, цхьа нохчи вара кхуза, хаза гӀиллакх-гӀуллакх дара, яхь-юьхь яра, бохуш, вийцийта везаш ву. Хьо дӀавахча хьажа йогӀуш, хьуна тӀехьара мусар дӀаяьккхина хила езаш яц, хьо дӀаваханчул тӀаьхьа нах дуй? Хьо дӀавахчий цӀена хила езаш ю цига. Хьан истори цӀена хила еза, хьо волчу дӀавахча кехаташ кхиссар хила ца деза, боьха носкеш хила ца еза, хьажа йогӀуш хила ца еза цхьанне меттехь. Ца еза до, Махачкала до, хӀун яра, пляжехь санна, бехвелла, юха дӀабаккхуьйтуш хила ца беза хьуна тӀехьара дуй? ТӀе камера ерзийна. Иштта хила везаш вац нохчий. Цундела дойуш ма дай вай, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь вай йолун дела, иштта нахана дуьнен тӀехь вай дукха дезаш а ма дай. Ца олу цара, хьо шу бусулба долун дела, шайн шу чӀогӀа дукха деза. Шу иштта цхьа лелари, иштта цхьа чӀогӀа хаза ду-кх шу олий. ХӀума олу-кх цара. Бусулба хӀуманна дац, бусулба хӀуманна цара дитина хӀума ма дац и, шаьш. Цара вай именно вай нахчий ду аьлла, дон, признавать деш, бусулба ду бохуш деш. Ӏарбой гӀиллакхаш ца олу. Колониш ю уьш, церан хилла колониш ю уьш, кхетий хьо? Церан дан хӀума дац цунна. Ани, хӀинца вайн Россия, Москва муха ю, иштта меттигаш ю Европа церан. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах. Ва Ӏалайкум. Ва Ӏалайна, ва Ӏалайна вассалам. Амма баӀд, бусалба нах буй те кху чохь, цхьа хаттар дара. Кху дӀадулур ду вай кида? ДӀабар кхиц, дӀабар, чохь Ӏийна дӀабар. Нохчий бу бисниш, нохчий бу чохь бисниш. Бусалба нах дӀабар. Сом гӀелвелла уьш лех. Кху чу меллаг бусулба. Шу цхьа тамашийна бусалба нах ду-кх, цхьа Ӏадаташ долуш, шайн цхьа Дела а вайцунах юха до, цхьа зикарш деш, юха цхьа суьлханаш хьийзош, цхьа тамашийна устазаш, Ӏовда орцах валий, хьажа орцах валий бохуш. Шу цхьа тамашийна бусалба нах ду, нийса ца хета суна шу. Тхайн течение ю-кх тхан къинтӀера довлаш реза воцург. Суна цхьа цӀена бусалба стаг везара хаттар дан. Кху чохь карор вац хьуна. Кху чохь карор вац хьуна, цӀена. Просто цӀена стаг мегар вуй? Просто цӀеначо цхьа нийса жоп лур ду цунна, суна бусалба стаг веза, суна бусалба динехь жоп дала ма деза. Дато вон тӀаккха, дато. Дато. Бусалба. Ветеранца боху бакъдерг ду. Ву дато, дато ву-кх цӀена бусалба стаг. Ву бакъ бусалба боху дато. Со бакъ волчуьра ву-кх. Бусалба бу олахь, олий. Ас дуьххьара со нохчо ву олу. Хаттар де, хаттар де хьан делахь. Не, дуьххьара нохчо хьо хила йиш ма яц хьо бусалба валахь. И со пример ялур ю ас, со нохчи вацахьара тахана бусалба бохуш, этнический олий цунах, нохчи вацахьара бусалба хир вацара со, значит. Ага. Нохчи вацахьара, хьо нохчи хир вацара. Хьан цхьа Ӏадаташ ма ду, хьан дуьйцуш ял вацара. Подыграть дан ца хаьа кхарна, Маршо, подыграть дан ца хаьа, дан тхуна цхьа жимма намёк яха. Эр вай, хьала эр вай, ма сил гучубовлу. Вай дуьйцура нохчи, интересно хилийта, почему? Нохчо ву, со нохчо ву. Абак, и нохчи чу, нохчи веш ве хӀун ду вай? И къастор ду-кх вай, цига дукха хӀумаш ма ду, хӀинца хӀун ду вай? Нохчехь, нохчи веш ве. Шу боьха Ӏадаташ ду, шу боьха Ӏедал ду. Сава, важный. И хӀун ду? Вай мотт, вай гӀиллакхаш малар вай дайшка. ГӀиллакх ду, яхь ю, юьхь ю. Эцу юкъехь цхьа Ӏарби хӀумано вай нохчи деш дац. Эцу цхьа хӀума дуй? Цхьанно Ӏарби хӀумано вай нохчи веш дац. Заблудший бу шу, заблудший бу. Цхьа нохчи веш Ӏарби хӀума эцу юкъа дац, цундела Ӏарби хӀумаш хиллехь, вай нохчи хилла хир дацара. Уьш бахка а бахкий, вай нохчи хилла хьадаьхкина ду вай. Эцу юкъа цхьа Ӏарби хӀума тӀедетта оьшуш дац нохчи вуй хила. Цхьа Ӏарби хӀума тӀетоха оьшуш дац, нохчи хила дац. ХӀунда аьлча уьш бахка а бахкий, нохчи хила бу. ХӀара хаза дуй, важа дуй бохуш, и церан цхьа хӀумаш, и туьйранаш вайн тӀе тӀехьаш, и эцу юккъе доьллина кхин хӀумаш дош ца оьшу вайна. Вай нохчи самодостаточный вай гӀиллакхашца. А тӀе оьшу до по современным цхьа. Сбивать беш бу хьо нах. Ма дийца, вай ваьш хаза гӀаш дӀа а дахана, бусулбали охьа а хойшина. Так, тхуна догӀуш ду, собар де, соьга дийцийта кхидӀа. Ду. Ветеранс, Ага, иба, соьга дийцийта. Заблудший, дийцал дальше. Шу буьйха дайш бац, цхьа языческий хӀумаш лелош, цхьа малхан поклоняться дина цара, цхьа хӀумаш дина олу цара. Юха уьш цига дӀакхаьчча-кх шайн цхьа гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, зударш, дерг массо а хӀума шайн низам ма хилий цара цига буьйча. Юха 200 человек ву, и 700 ву, и цига вогӀун олу. Муха бохьун ца хаьа, уьш къена болуш хила безаш бу, уьш масийтта импери хаьдош цига боху. Ну, не суть, дӀакхаьчча уьш, Абак. Юха уьш шайн шахьар яц, город, или цхьа хӀума, шайн Ӏаш болу меттиг юкъа буьйча, рассоли, короче, базарахь, зударий, бераш духкуш, цхьа движение ю-кх иштта, хьовса а хьовсуш, бага а хьоьжуш, меженаш тӀе куьйгаш хӀуьттуш. И сурт гича нохчаш боху. ХӀара хӀун ду боху. ХӀара, селхана иштта тӀелетта хьабаьхна. Церан бераший, зударий барош иштта бухкуш бу тхо, иштта Аллахо тхуна ма гинара. И Аллахо пайхамар ваийтина цига хьовса боху буй уьш? ХӀета, чтобы Дала цхьаъ ваийтина, нохчийн Дала ваийтина мотт, а кхузахь Аллах ма вуй. Ткъа и сурт гина цецбовлий уьш, ва, Ӏовший хьаьжна. Юха кхидӀа боьдуш, дуьхьал вогӀуш Ӏумар ву, ткъа цхьа зударий бу хьан бу Ӏумарс дуьжуш цо, тӀе туху хӀумаш вай оха, цӀонгита кхаччалц. ХӀара кхин суна ма гайталаш шайна тӀехь, хӀара накъош гуш лела дезаш ду шуна. А нохчаш бо, и накъост мила ву? ХӀара самый чӀогӀа напарник, правая рука у пайхамаре. Ва, юха кхидӀа буьйцуш. Собар де, дийцийта, собар де. Юха кхидӀа буьйцуш бу. Ва хӀума цецбой, уже мотт цец ца кхера почти. Юха пайхамар волчу уьйтӀа бохна хӀорш. Хьан чу дуьйла, чу бохна. Цхьа цхьайтта, короче, зуда ю чохь. Да, хьо де дика хила массеран а иштта. ХӀара хьан дайш, хӀара хьан нана, хӀара хьан йиша, хӀора ша беш, хӀокхуьнан зударий бу. Ва, юкъа дуьйцуш лаьцна кхин цхьа шиъ сехьа йолу. Ва хӀара шиъ секс-наложница ю хӀокхуьнан. Юха цхьа виъ накъост сехьа волу. ХӀорш, вай хӀорш кхунна лайш бу. Аллахо белла. Ва, бохуш, нохчий бу ховш хьоьжуш Ӏаш. Юха цхьа жима йоӀ ю уллехь хиъ Ӏаш. Ва хӀара хьан йоӀ, йоӀ ю, кӀентан йоӀ, ма хаза йоӀ ю. ХӀан-хӀа, хӀара кхо хӀинца ялийна, хӀунда зуда ю хӀара, иштта шо кхаьчча. Ас представить до-кх и картина. И бусалба дин тӀе. Кхин цхьа ма эр дара ас, нохчий цӀока аьлла, оццул некъ бен Ӏа а баьхкина, мача я аьлла. ДӀабоьлхучун совгӀатана цхьа жима ши кӀант ло кхаьрна лай дуй, уьш. Бацор бош, цхьа жима ши кӀант ло кхаьрна. СовгӀатана дац лайш дуй. Иза аккхош дӀабаьхкича, о, пайхамар белла вайна лайш, аьлла дац, уьш чӀогӀа базбина лело беза бохуш дуй. Лайш белла иштта. Ца догӀу и хӀумаш дац, ца догӀу корта ойла еш волу нохчичун, ца догӀу шен гӀиллакхаш лело, шен кхетамца вогӀуш волу таг вац, ца догӀу, шен кхетам тӀехь латта ваьхьаш воцуш волу таг вуй, ала а ца ваьхьаш бакъдерг. Цунна нормально дуй. Цунна нормально дуй. Шен кхетам болуш, эцу кхетам чекхвала гӀерташ волу таг вац, шен къоман гӀиллакхаш долуш, деза а дезаш. Эцунна ца догӀу и. Шен луучо лелавар и, ца доху. Дато, Дато, ахь хӀун тӀе туху дара иштта, хьуна мосу кхечу агӀор хезна а там бу. ХӀун ду и? Вай хьал дахана Мухьаммад-пайхамар цигахь бусулба дин тӀеэца вахана, истори хаьий хьуна цигахь? Хаьий хьуна цунах лаьцна? Ца хеза сан цунах лаьцна, ца хеза. Бакъийний те уьш, бара сан? Не, цкъа хӀунца ладуьйгӀина Адамс хьадуьйцуш, яра Маршос хьадуьйцуш, ладуьйгӀира я вай дерг бахьана? ЛадуьйгӀира, просто ладуьйгӀира. Юхабахар эцна цо, ца элира, аз дополнить до шуна, царна оццул генара хьовш хьабаьхкина хилчи, мача яъелла хилла церан гӀаш дӀа ма баханий уьш. ТӀаккха цӀока елла цара цунна. ЦӀока шайн маче юхабоьлхуш аьлла. Хьавал акхарах цӀока, мача кхоам ма бу аьлла, куйнаш дац вай, кхолхаза куйнаш, уьстагӀех дина. Эццера дина ду-кх вай. Кхетий? Истори. Пич-ботт мигий гуш ду-кх вайна, хаза дан пич-ботт, цара пич-бутт дар буй го-кх вайна. И бусулба дин хаза дан гӀерташ мел пич-бутт дар бу гуш ду-кх вайна, бусулба дин пич-ботт мигий. Тара, йо, цӀа буьйцучу хенахь, каждочун по две наложницы елла кхарна. Шайн иштта юьрта юкъахь шайн лелор бу уьш. Иштта накхошка дешна обязательно по сунне. Ӏумар реза вац шуьга. Истори ца хеза, ца хеза, ца хеза, ца хеза, Маршо. ЦӀа кхаьчий нах? ЦӀа кхаьчча ситуация, представить еш ду вай, юьртахь мел верг, махкахь мел верг вовшахкхетта, иштта Дала ва айтам пайхамар волчу цӀа боху, хьажцӀе цӀа вохучун цхьа мара ца оьху, беркат хьаьвча, ийман питать до, кху кожа ву, хьан цунна мара оьхуш, святой саг ма хуьлу цига вон хьавеана. ХӀорш а пайхамар прямо, непосредственно пайхамар гина, пайхамар мара а оьху, дин тӀе а эцна хьаболу ша верг, цара хьакхалла лууш ма вуй. ТӀаккха и наложница оьций хӀорш боху, хьакхочу накхошка луш, Нохчийчу хьакхаьчча хӀорш. Ва хӀорш муьлш бу уьш, ба, хӀорш пайхамар ван тхо белла, хӀинца дуьйна, короче, вай иштта лелар ду. Аллахо хӀара боху, вай Дала, короче, вообще вай дайша лелийнарг ерунда ду, бидӀат ду. ХӀинца дуьйна, короче, хӀара хаза йоккху. Иншаллах рахьман, вай хӀинца дуьйна иштта хаза Ӏийр ду. То представь, де, вайн бусулба тӀе муха деана, уже, наверное, хьуна а хезна ду. Цундела ду, иза дика Ӏаш дуй? Процентов, представь, де, 85% вай хӀаллакдина. Зударш, божарий байа а байина, зударш насиловать бина, бераш дӀа а дигна. Иштта хьан тӀедеана ма дуй вайна, хӀинца хьан гучуйолуш йолу истори, вайна дуьйцуш дерг муха дара, тӀе а бахана, добровольно тӀе а эцна вай ма хаза ду аьлла. Ма хаза ду аьлла. ЧӀогӀа дохуш ду аьлла. ЧӀогӀа дохуш ду. Ӏале, хьовсийш, вай мел дебилаш хилла, ши ча а ца ялош, Ӏийна-кх вай. Машаллах, дейиши ваъ мегаш хилла-кх. А, и дитахь ваша велча, вешин зуда а ма ю дӀайига мегаш, цхьаьнгге а ца кхочуьйтуш. Машаллах, ма хаза ду хӀара. Ӏале, вай ма дебилаш хилла бохуш, нохчий вагӀаш, ма гӀуш хилча. Ва ма ишша долу ша а яло мегаш ма ду по сунне. 53 шо кхаьччи. Ва, машаллах, хьан ма чӀогӀа дера ву кхернаг. Вай ма Ӏовдалш хилла хӀинццалц. Вай хабар де, ши зуда йолчо ваша веш. Шен накъостан цхьаъ дӀаяла мегаш ма ду доций, цӀе чайх тохучу хьан цициг ван. Маршо хӀунда цу юкъ волу нам как иштта дӀа а бахана, цига дӀа а бахана, дуьхьал а бахана. Я хӀунда я цхьа хила еза-кх иштта цхьа вовшах а кхетта, баха беза вай. Цига дӀавоьдуш верг, хӀора тайпа уггар ира хьекъал дерг, кхетам дерг ма ву цига, хӀора тайпа кхетам дерг ма ву. Соответствие дан ца дан. Цига ваха везаш ма ца хилла, суьйличу вахчарна генахь везаш ца хилла. Нам преподносили. Хьалха, хьахийра со. Иштта оцу Мухьаммад пайхамар воцчуьнга дӀа а вахана, цо юха оццул къахетта, цӀока а елла, мача а елла, мача е шайна аьлла. Не, представь, не, мачаш ца елла, просто мача е аьлла, цӀока елла. Акхарне, акхарах кхоам ма бу мача. Юха, короче, босиком хьан цӀа баьхкина кхош хьан хетарехь. Ацунна цӀа баьхкича вай куйнаш дина цара, кхетий, куйнаш дина цара ацо хьайра цӀокех. Цул хьалха гӀаш лелош хилла ба уьш, гӀаш лелош. Пример ялур яра ас. ДӀабахана гӀаш лело, тахана муьлш бу уьш? Вайна цхьа цхьа хазбаьхна олу хӀинца Франци, хьалха хьахийра ас, битва при Пуатье, 732 год ду-кх. ХӀинца примерно иза баьхкина хир бу, кхин разница яц, и Пуатье тӀекхочийна шайн до того и награбить дина, и до того йоккха, и награблен обоз хилла церан адам, зудбераш, мел долу бахам. Ну, и франкаш доьналла долуш хилла, и Карл Мартел бохуш волу церан король ву, эца 732 год я разбить дина, а уьш шайн и бахам дукха беш, и шайн бахам ларбеш, дӀахӀиттийна хилла церан и дуккха эскар, и задействовать ца деш бою дуй, проиграть дина, и бахам, и шайн хьалхаваьлла, и мила ву, Абдурахман бо, и вахьа а кхоьссина, йой дӀаяхана дуй, дин даржош болу стаг иштта ма ца вой, грабить деш. ХӀорш до того награбить дина, шайн кхин дӀабоьлхуш хилла, вайна иштта баьхкина, кхин гӀоле ца баьхкина, кхин царна бахана, цара-м церан ницкъ хилла шайн пачхьалкх хилийтар уьш лахка. Но вай ницкъ ца хилла эцу хенахь. Лахка-м лохку, юха хьабохуш хилла, уьш юха лохкуш хилла. ТӀаккха иштта ползучий чу деана вай. Цхьа а хаза къамел деш, дин дуьйцуш бахана бац кхунаш. Дера бац-кх. Хьо истори йоша вира. Цхьа а иштта бахана бац-кх. И цара вай лебина дӀабига болу кӀентий бац, и цара 5-6, 7 эзар халкъбина болу. И дин чу дӀа ма бигий цара, кхера а бина ма ца бигий цара, хьо ваьхьа ма воллу кхин хьан бохуш ма ца вига цара, ӀегӀа а веш дац, цунна царна дукха болчарна дин дойуш дац. Иштта дӀабигира и бераш. ТӀаккха хӀинца истори ма хуьлий цунах, хан яьлла-кх иза юкъе. Хьажал, хӀинца Бин Салман вац, цо ша Байденица ле Трампица ца хаьа суна, Путинца вовшах кхеччинехь, ощутимый, внушаемый цифра ма дай, 500 миллионов ду тхо олий. Цо олучунахь пӀелг тӀе пӀелг тухуш бац цо, и вай нохчий цигахь болу хьадисанаш кӀелхьарбаха. Кхетий шу? ХӀинца суна шу каждый къонах ву, шун Дела реза хила, шу тӀаьхье Дала беркате йойла, иштта эр ду ас. А царна цхьаболчарна одноразово ву, вукхарна вообще ма, цхьа Буратино, 1975 годе аьлла цхьа мультфильм ю-кх Буратино олуш. Буратино бен ца хета, хьо эгӀа а веш, хьо иштта лело везаш ву, со хьо, сан кӀант хьо, важнаш бахьа сан. Иштта отношение ю цаьрга вайга. Со хьоьга рума еш вац со нохчи. Хьан Дала аьтто бойла со хьо мела ларва, хьан тӀаьхье деба, иштта бен суна хьо ца веза. А царна хьо до торпеда яц, патарм санна эгӀа а вен, тем через дин чу гӀулу дуй, хьо иштта везаш ву царна. Суна и гӀоза ма гӀола нохчи, суна хьо веза вон, царна вац хьо хӀума. ХӀинца нохчийчу эцхин, ну, 1 миллион сов хилийтийша, ван 4000 ван Ӏарб. Масийтта бӀе миллион волу Ӏарбаш юкъахь вайн эзар ца вена, вайн масийтта бӀе эзар ван везаш вара уьш лаьрча бахийа, тем более нохчийчу дин ду, джихад ду бохуш хилча. А вай миллион с чем-то волу тӀера масийтта эзар ван циге. Миллион с чем-то волу. А масийтта бӀе миллион волу, 1 миллиард, ах миллиард бусулба бу бохуш, вайна мел беанера багара беш? Какой дин? Хьан мел вайтинарг вуй ветеран, эцер, эцер службы, спецслужбаш вайтинарг вара-кх. Можа, Ӏехавар тӀаьхьа шиъ-кхоъ хир вара цига. Основной состав ю, тахана хӀунца ойла ма йо вай дӀа тӀаьхьа хьаьжча, у нас же есть хӀунца спокойно разладить, я Хаттаби, откуда он знал русский язык? ХӀуманаш роль играть деш ма ю. Мы не смотрели на это. Мичара карийнера, мичара хьавенера. Дукха хӀуманаш ду цигахь. Соотношение, процентном отношении, а ягарича, вайн цхьа бӀе аьлча, 1 миллион Ӏарбой ван везаш вара, эца халкъе хьаьжча дуй, дин даржийна долу халкъе тахана, вайн миллион Ӏарбой ван везаш вара, бусулба нах багара беш бац шуна. Миллион Ӏарбо ван везаш вара-кх вайн гӀо дан. ДӀавахана 4000 стаге хьаьжча, иштта лаьрча дуй, процентном отношении количество дуй. Да, согласен. Миллион кхин вагарит бай, миллион вай веш хуьлу-кх вайна. А вайна мел веанера, вай дин хьадаржийна, дин даржош хила болу. Цара вайна мас мел ву хьожийша цигара. Вай маршоца мел интерес яра хьовсийша, вай маршо царна мел ешар дуй, оьшуш яра яцара царна. Хьуна юьйцучул Бехк белларш ветеран, и проценташ бу дина хьарам ю. ТӀаккха ас, и Ӏарбой бу шуна, тӀаккха бусулба нахана лаьрча, иза вообще цига 3-4 миллион вай везаш хуьлу бусулба нахана юкъехь лаьрча дуй? Бусулба нахана юкъера. Мел веанера хьовсийша. Дукха ма бацара. Бусулба дин уллера а ца вина, уллера а ца вина, вай лелош долу, бусулба ду лелош. Но дело не в этом. Откуда появились они? Это их попользовали и потом дӀабаьхна. Хаттаби уьш мичара хаьара царна гӀазкхи мотт? Откуда они знали? Суна, например, уьш специально подослать бина, иштта лелийна нах хетара. Эцу первый, шолгӀа тӀем тӀехь карачаевцаш бераш дарий хаьа суна вай, дика банди бераш дара, чӀогӀа бераш дара. Вот первый тӀем тӀехь, шолгӀа тӀем тӀехь церан группаш гина суна. Единицы, единицы, да, вон, вай карачаевцаш сели по 20. ЦӀена шен дин дуй, цӀена говорят чистокровный, иза цӀена ма хуьлий, а Альбурайки иза полукровка. Иза боьхалгаш ю, иза ю къоьллаш. Альбурайкаш вара? Да, Альбурайк, полукровка, вири, пустыня, я хӀумаш яц. Альбурайкаш дӀайовла бохуш гуй, полностью хабар дуьйцу хьуна, синца кху чохь видео гайтира, Альбурайкаш кема чу оьгӀача. Кема. ИбрахӀим, ИбрахӀим, и Альбурайк хьаеача юха мичахь царна лаьтташ, лелаш ца хьа, цул тӀаьхьа. Яхана, хьаеача мича хила те, дӀатесна, схьатесна, ежаш, мича лелаш, цхьа адрес ду шун? Ветеран, ветеран, Ангар чохь латтош шу балаш, ветеран, Ангар чохь. ИбрахӀим, ветеран, хӀунда цхьаъ вара-кх, цхьаъ ала гӀерта, мичахь те, цхьаъ вай, аьллачун ас, онца ветеранс дийцинарг дайцара, по идее, хотя бы совместить дича цхьа миллион хила везара, тӀаккха юха ахьа эли а эциге, 10, 20, вай суьйлиши, овши, дела цуьнгахь ма дац-кх, уьш вай лулахо бу непосредственно, гӀалгӀа венехь, суьйли венехь, это единицы были. Ахь хӀунда сравнение еш, кху цхьаъ ала гӀерташ вара-кх, мичахь перебить вира вай. Не, цара хӀинца хӀун дуьйцу, хаьа, цу хенахь яра ба Альбурайкаш, юха потом они скрылись в неизвестном направлении ба. А кхуза соьгахь видеоролик ю. Кема ваьхьачу Альбурайкаш. Ас яьккхина яц иза соьга, бусалба вежарш хьатесна ю-кх, Сирехь тӀом буьйцуш хилла. ТӀаккха и муха Не, ИбрахӀим, сабур де хӀунца, баккъала а хӀунца, окху ветерано бохуш дерг а проценташ, если сравнить. Хьажа, Сири миччахь цхьа паш болуш я, дӀаолуш там бецахь, вай ду цигахь дӀагӀерташ. Вай процентиг хьаьжча, вайна гӀо дан хӀун процент йина цигахь? Миллион стагана юкъера 4000 вогӀуш хилча, 10 миллион юкъера 40 тысяч ван везий? 10 миллион юкъера 40 тысяч. Вот, давай это разберём. Уж 40 ма ал. ТӀаккха 100 миллион юкъера, 100 миллион юкъера 400 тысяч ван веза, Ӏарбой масийтта бӀе миллион ду шуна. ТӀаккха цхьа миллион иштта ван везаш хилла-кх царна юкъера. ТӀаккха бусалба нахана юкъера ойла е, цхьа миллиард, ах миллиард. ХӀунца бертина уьш тӀаккха? Хаттаби цхьа кхо-виъ саг воцург, кхин къонахалла ца тоьъна-кх цаьрга, да? Как это объяснить, ИбрахӀим, ахьа аьлла? Хаттаб хӀун хьа, интересно дара сан хӀинца. Нохчаша ма, ас хӀинца Эльбуракаш дӀагойту шуна, шу Ӏад ца. Ас бен боьха гойту, гӀайгӀа. Снимать еш ю кхойкхуьнций. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Снимать еш ю кхойкхуьнций. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Алхьамдулилла, ма доккхун ду иза Дела. Астагфирулла. Суна гуш яц. Латлур ма яц. Гуш ма яц, Ибрахим. Ма доккху иза. Шуна ган оьшуш дац, ва доху. Вообще гуш яц, яц. Доккха хӀума ду, ма боху цо. Яц, ахь гуш яцара. Не, экран вообще гойтуш яцара, да шуна ца, или шуна ца гора. Не, мутна хьан сурт дарах цига гуш, ну, там ничего не показало. Цхьа зудчун оаз дара цигахь хезаш. Хатам хӀунда хьахийра? Хьажа, хӀинца гой хьовсалаш, там, секундан. Так. Хьажал. ХӀинца гуш юй? Гуш ю, гуш ю. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Астагфирулла. Гири хӀунда со тӀам тоьхна чу даийтина кема? Ана. Хьажал, цунна хӀун хуьлу? Хьажа, кхин цхьаъ ю. Суна-м ца го, шуна хьанна гуш дуй аса? Делахь, дац суна. Гуш яц, гуш яц. Хьажа, Альбурак, ца го? Уьш буракаш пятого поколения. Шу, по-моему, и цхьа джиннаш специально хьан ца гойту шу телефонаш, шу джиннаш дац? Орешник воху бурак яц. Ара, доӀа дан деза, доӀа дан деза, ара даха. Короче, вистхилла. Хила, со кхин хӀума ала гӀерташ вац. Хьажа тӀаккха. Вистхила, вистхила. Со ала гӀертарг хӀун ду, и хӀинца, со гуйта? А тӀе да, ой, Эльбурак, яций, юй бохуш цхьа шеконе ду. Шу гуй, уьш хьалха яра яцара. Шоьга со волчу хьан тӀе вайтина аса видео, дӀа а гойтина. Цул тӀаьхьа цунах. Цул тӀаьхьа цунах ца теша, короче, полностью такфир дойтур ду. Ибрахим, со иштта тешаш ву, Эльбуракех со тешаш ву. Со-м тешаш ву. Ша тешаш воцучо яйтакх. Ибрахим, цу заманчохь снимать йина ю? Уьш 13, 12, 13 оцу хенахь, короче, цу хенахь йина съёмкаш. Ибрахим, и хьалавечу хенахь, и мичахь яха еза, и маршрут, юха спускаться деш, и муха хууш хила те, Эльбуракина хууш хила те, Магомедана хууш хила те, маршрут яц муха? Мичахь дуй? Ориентироваться дан. Да, GPS. Шиллер, да? Тесла хӀу эла? Теслан дика хаьа там буй. Тесла машин. Муха и ориентир цун, и чуйка? Арабский GPS хуьлу цунах. Лергаш дац, уьш использовать дан боху цо. Локатор санна. Ой, Тесла сий долуш са го хьан ца дийца цо, къайленаш хьаийца Тесла, тӀаьхьакхийде тхо цунна. Жинчу даьлла суна цо ца дуьйцуьйту. Деза оха, хьалхо доӀа дан деза оха вай, муха ахьа хотя бы цхьа, хӀу ю, код лой, тхо тӀаьхьакхийда. Гитара локхуш дерг чу даьлла, иштта цӀеххьана гитара локхуш дерг. Гитара аьлли, всё. Со кхетта, Тесла. Массарна гитара, Гитара локхуш дерг чу ма долу, скрипка локхуш дерг Дала цхьаннаг цхьанна локхуш. Любой инструментах бӀаьрг дӀайо ша бах, балалайка, скрипка. На бармена тоже. Ахь лелорг нийсо яц, Тесла. Тхо кхузахь уже къамел деш, охьакхуьйсучу цхьа ши сахьт ду. Оха дуккха хӀуманаш къийсси кхуза. А тебе и нету хьуна цхьа заключение, со стороны тӀера, хьо беттаза вай бутт бац, цу тӀера охьахьажаш, оха хӀун кегош бу тхо, наблюдать дина хӀума гучу ца дайли хьуна кхунна. Хеш вуй со, масане а дан? Хеш ву, Абаки, хеш ву. Хеш ву. Соьга а бах, тхо цхьа ши сахьт ду Ӏаш, дуккха а оха теманаш. Планетанаш, инопланетянаш, трёхметровый, десятиметровый нах а. Хьо последний моменте чу вогӀу уже, мел верг дӀавуьжучу хенахь. ХӀун ду? Объясните, пожалуйста. Я же сказал, компасар хьажира. Эцун определить надо еза вайшимма. Не, хӀунца оха тховса мел бина болу болх, аза тхо а ма ду, тхо а живой адам ма дуй тхо. ХӀунца аш оха тховса бина балхана мел хьайна дӀабала беза оха? Записи хьажа, хьажа комментарий, откомментировать дийр ду. Всё, тӀаккха дика ду. Хьажа, Абак, ер Албурак. Тобур да, хьо. Хьажа, ер Албурак гой шуна. Ер вообще современный ю шуна уже. ИбрахӀим, гойтуш ма, хьан со туьцигахь мутна гуш, цхьа хӀума суна гина дац-кх ахь кхул хьалхайтинарг. Суна сан ца готта массарна. ИбрахӀим, хьаяйта? Собар де, лайойту хьуна. Ахь кхул хьайтинарг ца гина, кху чу кхин а ца гинарш бу. Гайта? Цец бакъала оригиналш ма хилий шуьга. الحق إن شاء الله. الله أكبر. الله. حصان يطير. حصان يطير. الله أكبر. الله أكبر. حصان يطير. حصان يطير. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Наверное, суна цкъа ара зайти деза меттан. Не, суна гуш яц, наверное, мне надо перезайти. Хьажал, собар де, Абак, хӀинца. Собар де. Гуш яц шуьга хӀинца, хьажал. الحق إن شاء الله. ХӀинца гуш ю? الله أكبر. الله أكبر. حصان يطير. حصان. Гуш яц хьуна, гуш яц хьуна. حصان يطير. Къамел, голос, хеза, гуш яц хьуна, гуш яц хьуна. الحق إن شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. Ца го, حصان يطير. ца го. حصان يطير. الله أكبر. الله أكبر. Мел чӀогӀа самукъадаьлла бусулбане иштта. ИбрахӀим. Хуьлу шуна бусулба дог хилча. ИбрахӀим. ИбрахӀим. Ца го. Гуш яц хьуна. Гуш яц хьуна. Гуш яц хьуна. Шу иштта цундела го, шуна ца го дела. Шу юха ца теша шуна шу. Иштта. Не, сабар де, бакъала гуш ю, ИбрахӀим. Гуш яри бакъала. Яра ас чат чу кху суна, хьажал. Де, аккъуза адаме кхоссина. Ца го, ца го, гуш яц хьуна. Гуш яц хьуна, ИбрахӀим. Ну, это И Дуров, и Дуров боху, бойуьйху атеист, цо цхьа пал бинчух тера ду кхузахь. И хӀуй ограничительш хӀоттийна, Альбурак гур йоцуш цхьаьна. Ибрахим, может, перезагрузиться нам, цундела дац те? Не, дина уже. Оцу тхуна хӀинца гуш ца хилча. Не, хьалха ахь гойтуш го ма гори кхега. Может, нам надо выйти и перезайти? Оцу чу ленти чу, ас чу тесна ю шуна. Цига хьовса мегар ду шу. И Магомед, и Ухудехь, Бадрехь, и тӀом бочен, и Албурак тӀехь хила те, и уьш кхечунна хила. الحق يا شباب! الله أكبر! الله أكبر! حصان يطير! حصان يطير! الله أكبر! الله أكبر! حصان يطير! حصان يطير! لا إله إلا الله! لا إله إلا الله! الله أكبر! حصان يطير! يا ناس! سبحان الله! الله أكبر! الحق يا شباب! الله أكبر! الله أكبر! И гиперпрыжок еш вайна. Турбина чуьра цӀе тухучух тера ду цо. Ибрахим, Газах тера ма ю. Эча дӀадууш шайган яц те йогӀуш, диснаш дӀадаа. Ан ца дезаш, хотя бы дӀадуур дарий те цара, бусалба дин кӀелацит. Армат ма вац вистхуьлуш, могушочун вац те? Сингаттаме ду. Тахаджуд ламаз тӀехь вара. Эте, цу будулайкши, цу чохь, рулетки чохь, Facebook чохь. Ирсу. Шо гуш ма ву и? И Аль-Бурак стенга волуш яра, интересно. И Рамбо, со Газах тера хетара, дика социальный хьаьжча, аьлча дӀадууш, газ йолчу тера хета суна. И диснаш дац, кхай, полностью уьш динчу ца бовлуш, аьлча дӀадаа. ХӀинца Александр Македонский говр хилла Буцефал бохуш. Цуьнан 13 шо долуш, цуьнан дас, так, маса талант деллера, дисделла суна, дика еза эццалла-кх цо и. Но Инди кхаьчча, Индехь елла-кх цуьнан и говр. ТӀаккха цуьнан цӀарах цигахь гӀала Букефале, Буцефале аьлла а тиллина цо, цу тӀехь тӀом беш хилла цо и. ТӀаккха атаран елла-кх и цигахь, йоккха хилла и говр а. ТӀаккха со, ас цундела цхьалхо хаьттинера, тӀаккха и Магомед, и тӀом бочу эца Аль-Бурак тӀехь беш хилла те, хӀунда аьлча эцу тӀехь кхераме хир дацара, хьалий ваьлла эца лакхара тӀом бан баа иза. Ухудехь, Бадрехь тӀом беш. Говрах кхоьруш хилла, говр воккхаваьллачарна неӀалт аьлла говран. Лакхара хьалий ваьлла, цо тӀом беш хиллехь, и мел беш уьш кхерабелла бовдур бара, хӀунда аьлча действительно чудо яра, цу тӀе а ваьлла, и нахана гагуш, и тӀом беш хиллехь, тӀемий волу до, царна хӀун аьлча ца теша. А действительно, цу тӀехь а волуш и гинехьара, цунна шена ши калчуга йоха а ца оьшу, кхераме доцуш, и лакхара шен тӀулгаш дестийчий, секхаӀийташ чу детташ, валара и цо иштта. Иштта цо тен тӀехь бина те аьлла дуй тӀом, Александр Македонский, Буцефал бохуш, цу тӀехь бинера тӀом. Маршо, эцун говр хилла а ма ца хилла, вир дац цунна хилларг. Ду тӀехьа сторож волуш. ДӀадийцан ветеранс аьллачун, дӀадийцан ветеранс аьллачун. Не, ветеран ца кхета, иштта хӀума гайча колдун ву волуш ма хилий до, бутт юкъа беачи колдун ву баьхха. Хьоьга делла долу хаттар хьо ца кхетта, оцунна хьол говр, оцу яли Аль-Бурак яц, Оцунах лаьцна. Иштта, ну, хаттар. Повседневный транспорт яц, просто поэмаш цхьа а шозза сигал биган балош, цигахь хӀун ду хьажа. Уьш нахана гайташ йолуш яц. Хьоьга цундела хетта, хьо македонский велахь а, цо вицнарг вац, цуьнан говр хилла цунна лелош. Кхузахь хьадийш дуьйцург бакъдолуш, туьйранаш дац, ишак тӀехь ву кхузахь, постоянно Анкали ишаки. Ткъа цу тӀехь нах а ду, вуьйча, муьлхачу агӀор юьзна ламаз деш вац цо. Ван вас ца волчу. Не, эккъон тӀехь хьо македонский, церан говраш йолуш, уже Мухьаммад крутой хилла, Альбурак йолуш, да? Ну, и гойтуш ца волу, просто гайтуш ца волу. А говр, цхьа говр тӀехиъна хьаьжжа, цхьана лаьчна волуш, дукха шайн караьрта. Говро чукхоьссина, цул тӀаьхьа, короче, несчастье ожидать дийш, хӀусамий, хӀусамнаний, зудех, иза любой несчастье, да, говра юхатоьхна цига. Я, я. Нохчи самый цхьа благородный животное яри, нохчаш дукха еш. Нохчи мотт хаьа те, мотт чу со иза говршан. Машалла, машалла. Маршо, валлахӀи, хьо цхьа специальный лазутчик вуй те, моьтту со. Со суннат къобалдеш ву со, чо, хьадис, чо. Къайлинчу хьоьга дукхох ю-кх оцу Ӏилманехьчу. Царна ца ховш дерг. Аба, церан дийциш ма яц, церан дийциш ма, цара дуьйцур ма дара. Ца гина бусалба дин ма-дарра дуьйцуш берш, массанхьа бойуш, угнетать беш бу, мисканаш ца гуьту, чу бухкуш, бойуш. АстагӀфирулла, астагӀфирулла. Ва нана, тӀаккха тхуна юкъера барт ца бохош, къайленаш гуча а яхи, дӀайийца царна дуй. ХӀинца ветеранс хетта. Всю жизнь кхаьрга цхьа дин дийцина кхаьрга иштта цхьа маьнган тӀе дӀавуш гайта тӀулг бихкина, мацал гӀолла лелаш, цхьа пайхамар гӀолла лелаш, цхьа туьйранаш ма дийцина кхаьрга. Тахана вайн хиъна цхьайтта зудий, шиъ секс-наложница, виъ лай, цхьа маьнга дийшалла ма бац уьш. Это. Ва хӀинца вай ковш кӀелахь дерг хьовсуш. Со хьаста араваьлла со бусалба дин чуьра, хӀинца просто пхи ламаз тӀера кхоъ свернуть дина ас, мархи баттахь хьайна бакъахь хеттачу шарахь ахь цхьаъ кхаьбчахьана тоьуш ду аьлла, цхьа дин девзина, цу тӀе товжа гӀерташ ву-кх со. Мегаш дуй те? Ас хьуна кхин атта хӀума карадо, суна фарз ду ма боху ламаз, Аллахо тӀедиллина. ТӀаккха Къуръан чохь хила дезаш ду, стопроцентно. Чу чохь лехча ламаз дош дац карош. Не, не, хьажал, ас сразу дӀабан, со, сан да ца нисло. Со Ӏуьйранна балха хьалагӀоттуш цхьаъ да ас. Юха. Жовхар ма вури, Жовхар ма вури шарикат дӀахӀоттош, да, Жовхарца кхо ламаз. Мархи бутт ас къаст бан, тахана муха хила иштта, массо а охота прекращаться деш хила, массо а иштта, муха ала, звери, хӀун ду, хьажа, ну, аба, со, ас, со, хӀунца гуьйренна кхопа бу аьлла, сайн мархи бутт къастина ас, хӀунца кхо ламаз деш ву со. Ас хӀума тӀера боккхуш некъ гойту хьуна, Норвеги или Чукотки ву мархи бутт тӀе ма кхаьчча хьуна, тӀехь бац хьуна цигахь. Со уже царна тӀе тевжаш вац, Маршо. Ас просто суна разница яц, сайн эцциге вайна тӀедиллина, 8 сахьт ду я 7 сахьт ду, вай обычно хьаоьцуш долу. Кхо ламаз дагадовлуш ву, хӀунца иштта, хӀунца хьаэца валлах со, хьаэца. Цхьа пхи шарахь вехахь, сабур де, сабур де, вадо. Сахьт тӀехь еза йиш ма яц, кефираш дина ма ду и. Вот, цундела кефираш тӀе велахь, вайн дарбан дина ма дуй специально. Не, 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 кефираш сан, если ты употребляешь, со природе, сабур де, сабур де. Сабур де, со природица уже дӀанислуш ву. Тахана массо а сан чӀер лаца, охотиться дан запрет йолча. Не, сабур де, сабур де, сабур де. Охота запрет йолча, чӀер лаца запрет йолча, мархи бутт кхобуш волуш ву со. Только Хьо сахьти тӀехь еза ву, хьо же лицемер, хьо кефираш ваьлла, вообще охьа а ма хаьа ма бу кефираш, вообще цара, например, жуьгти буй, цара аьтту агӀор дӀахьокхуш хилла меш, нах пайхамаро пример гойтуш юкъа леӀа а уьш, царах терцал. ТӀаккха, например, иза кефираш сахьт делаш балахь, хьо бусалба дин чохь малх буй, цуьнца хӀета иза 29 де бан хила йиш яц, лунный календарь чохь 29 де бан хуьлуш дац вообще максималка. Это, соответственно, хьайн календарь хила еза, хьайн. Со кхийти, со кхийти, маршо. ХӀунда тахана со адам ма дуй, со кхийти. Аха, дац, адам, хьо бусалба волуш адам хила йиш яц. Хьажал, хӀунда со первый адам хьаэца ас. ХӀунда адам, хьадена, тӀедена долу китайцо адам дуй. Адамаш шайн законаш хуьлу дуьнен. Сабур де, со уже сайн непосредственно кхо хӀора ден тӀенислуш долу дин тӀеэца. Бахьа, дин дӀа вай, Аллахе вай ву, уже адам ца хуьлу, цхьана вай хилча адам ца хуьлу. Бусалба ди, христиан ди, буддийский, кхин мел дерш а тӀеэцча, суна хьан яга предел хьаала, кто с меня спросит? Тавхид, единобожие. Не, ну, сабур де, неужели это оно, суна заступиться дагдац те цхьаммо, адам? Устаз зобан ди, дац и полномочия, устаз диган. Ас цхьаммо мегар дарий, аба, хеш вуй со? Ван, хеш ван, дукха. ХӀума дац, шу реза доцуш дара, Ӏарбошна, жуьгташна пайхамар ваийтина, нохчашна ца ваийтина, тхуна дин оьшуш дац бохуш, реза доцуш дара шу. А хӀинца Пхьармат ваийтина шуна ма-дарра и дин дӀадуьйцуш ду, и тӀе ца лоцуш цхьа будди, христианство, и хӀун дуьйцуш? Бусалба дин тӀе хӀунда ца лоцуш Пхьармат схьадуьйцуш хилча ма-дарра? Шайн пхиъ ламаз деш, массо а хӀума къобалдеш. Цо Ӏадаташ дӀадаха боху, тхо Дела ву, тхо Ӏадаташ дӀахӀитта ца. Некъаш цхьаьна ца доху. Не, ас, ам тӀе-м эца ас, но, Пхьармат, цхьа уже Мухьаммад пайхамар вац, ас санна цхьа осал хӀуманаш гучудилла суна цунна цигара, цӀог ма дай, хьайн бат дӀасацай бохуш дерг. Иштта цхьа момент чу суна цигара. А момент чу цигара. Вайна, сабур де, сабур де, сабур де. Сабур де, дӀаала до конца. КхидӀа дерг хьан гучудехна цо. Кхетий, вай меллиг хьан меттах а ваьккхина, шаьш хӀунца, ша хӀунца тӀе а хайна, Мухьаммад пайхамар тӀера хьала а ваьлла, Аллахьан трон тӀе а хайна, цу тӀера дӀасаце, хьасаце бохуш лаьцна. Эциге, не, признавать, аса признать ца вай йиш я яц. Пусть кто-то скажет. Байат дини, байат дини. Байат да, мила ву суна, например, я хьо мила ву? Байат да, ас цхьанне ца дина. Байат ас сайна дина-кх, кху чу мел ве. Но ас юха а бах, тахана вай байат даш делахь, ас Пхьарматина дан деза-кх. Валлахи, биллахи, таллахи, бах ас. Пхьармат вай Вай къотӀалгӀа, вай сабар де, вай къотӀалгӀа дина, вай къотӀалгӀа дина, сабар де, дӀахьалта. Вай къотӀалгӀа дина дац, вайна ца вогӀу, ва оккхул пророкаш баьхкача, цхьаъ уза вайна ван ца мега вай, ва хӀун дина ду вай? Прокажённый ду вай, я къотӀалгӀа дина ду вай, я хӀун ду? Делан дерш, хала ма хеталаш. Аба, кхеш вай хьуна, ну, Хьарматин реза ваций цо, и дой, хӀара дой бохуш, и хӀумаш ма дийцал вай, кхуьа корта деза Тесла банка боцу бо, Вай тахана паргӀато ю, ас хьажим со реза воцург дӀа олуш ду. Но я его признаю, тахана вайна ватина пайхамар ву-кх. Кхетий? Реза хилар, ца хилар, это уже другое. Ас бахарх, вай къотӀалгӀа дина ма дац. Вайна ца вогӀу цхьа пайхамар, вай йиш йолуш дац вай. Шен да велла вис а ма чӀогӀа ду, къийвина хилла вайн. Тахана шайн венаг хаза ларвайша, кхана ланчо шеташ тоьхна, дӀавоьдахь, кхин вогӀу ца вогӀу ца хаьа шуна цу тӀе даьлча. ЛадугӀал иштта хьайн цхьа нохчийн хӀумаш дуьйцуш ву шу, я гӀалгӀай, шу вежарий бу бохуш берш цхьа восхищаться деш, шайн цхьа дайший, гӀиллакхаш, Ӏадаташ бохуш, цхьа хӀумаш ма юьйцуш. ХӀара дӀаала боху хӀокху Ӏарбошка. ЛадугӀал. Со своим происхождением, как это было во времена джахилии, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, и не говорите ему это другими словами. Этот хадис привёл имам Ахмад, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и другие со слов Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. Его передал Ауф ибн Джамиля аль-Араби от Аль-Хасана аль-Басри, от Утайя, от Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. И цепочка передатчиков этого хадиса достоверная. Слова пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», смысл этих слов, то есть тот, кто призывает к своему роду или к своей нации, или к своей группировке. Например, если он ингуш, то призывает ингушей, или если чеченец, то призывает чеченцев. Каждый из них превозносится своим происхождением и гордится своим родом. Это и есть превозношение своим происхождением. Поэтому слова пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», то есть кто-то будет гордиться своим родом или происхождением и так далее. Далее говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям: «То скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца». То есть так и скажите, и не говорите ему это другими словами. То есть скажите ему это дословно. По той причине, что когда ты начал гордиться этой джахилией и своими отцами, и не гордился тем, что для тебя гордиться обязательно, а это ислам и религия, то тебе будет сказано: «Схватись зубами за член своего отца», потому что это то, чего ты достоин. Короче, Маршо, маршо. Хьан Дала сразу суна хьан тасла. ХӀунда сабур ду, перебивать ца ваш. Ас кхин цхьа хӀума добавить дан шуна. Тахана пайхамар, Пхьармат вуй, Пхьарматан аш хам хьажал, ас баха, ас со цхьацца хӀуманна реза вац цо олуш дерг, цӀог ма дайий, ер ма дайий бохуш. Это я хоть могу сказать ему, Мухьаммад пайхамарна дуьхьал ала дуьхьа цхьа а доьналла тоьуш хилла а ца хилла шуна. Кхетий шуна? Хилла, хилла. Дера вай, цхьа зуда хилла стихеш. Сабар де, цхьа стихеш ша, я хата урна, хьавош, олуш хилла. Сабар де, ладугӀа. И шадерг чохь мел дерг цӀандан гӀерташ бу, и шайхаший, и маллесарчий, уьш буй. Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Мухьаммад ю. Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Мухьаммад ю-кх. А Маккахь болу керста нах буй, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад ца олуш. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаз вуьйцуш верг, сийсаз верг бохург ду. Хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цуьнан ала ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дица ца лаьа, цара дицнарш. Музаммам воху, И хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш, и къамелаш деш болуш хьалавогӀуш Делан Элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀа цуьнга. Аллаху акбар! СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, хьажахь, олу. Ма чӀогӀа Дала ларво ша, олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музаммалан неӀарш кхайкхош бу, со Музаммал ма вац, со Мухьаммад ма вай, олу. Дела ладогӀа, цо дов дӀа муха дерзо хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах, хӀума тесна дитар, как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитаро, цо эзар дов дӀадерзо аьлла, эзар питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабогӀур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь. Уьш хьийзор бара, кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург хӀун ду? Цхьа шена ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀотто цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабогӀуш ма дай и, цхьа улло тӀехвогӀуш ву и, кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахь, олу. СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларво Дала, олу. Уьш цхьа Музаммалан цхьа сарданаш кхайкхош бу, ша Музаммал ма вац, олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо. Дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду. Дер дерза, дер дерза. Абак, хьо урмел, хьо урмел дӀавоьдуш ву, хьо урмел дӀавоьдуш цхьа. Хьо урмел дӀавоьдуш, иштта представь де, котам хьо мича воьдуш, иштта цхьа котам йуьйцуш, бохуш, хӀун котам йина ца хаьа суна, дӀавоьду хьо. Ма дийца хӀуманна. Не, вай юртахь оперативно-тактические мероприятия олу на современном языке. Вайна муха объяснить дигара тӀаккха? Юртахь Ӏаш. Не, не, это тактически цхьа аьлларг децара. Ас олу, абаде жоп далуьйту ас. Суна гӀуда чуьра дӀадаьллара хӀинца, хӀуммат вай воккха молла волчу а гӀой, хӀара нира аьлла тхан, оха хӀун де аьлла цуьнга хатта. Аьлча, вохура. Дац иза, хьатасалахь, маршо. Аша Хьажимурч вуй. Абак, Хьажимурд вуй. Со ву. Мурд Хьажи ву-кх со, Мурд Хьажи. Бусташ, уьш бовл. Со ву-кх ворхӀ устаз. Дуьйцу долу Хьажи, Мурдичи бохуш дерг суна хӀунда мемо, вай, керла вена, вай пайхамар вац а вечу мен суна, ховшам дац. Бурак къобал до. Бурак и? Собаде, там алитиш, вай устаз, Бурак йолчу ма бара тӀема бовла шокахь, Бурак, иш вайн, иш вообще мощный ца ву. И вай дийцарш, приход кхетархьама, это хӀинца кел баьхкинарш бац. Баша ца деш, баша ца деш. Лечкъа ца да. Например, вай устаз, до того чӀогӀа перемещение. Ца хьал ца хетийта дац. Туй чекхйоккхуьйту, али. Хьажа, хьо Хьажа вирдехь ву, со Хьажа вирдехь ву, короче, хӀокхарийн цхьа кхидина тӀе а лаьцна. Бусалба ду шаьш боху, вай бусалба дац боху, бидӀатчаш ву боху, вай ши представь де, типа, короче, вообще нийса лелош дац боху. Хьан собар де боху, цуьнга тхо дайша хьагайтина, ма ду тхо. Короче, уьш галбойла хьаллера. ЖахӀиле лелош бу уьш. Ва? ХӀорш вообще чӀогӀа бусалба кӀентий бу-кх хӀинца. Эла маэстро, со-м Ӏовде вирд де дехьа ваьлла, дагадеана ву, дешан муха деш. Ас бакъ бара, Ӏовд, короче, нохчи хилла бара. Дела, аша тӀелаца. Аша тӀелаца, дӀадехьавала дерг дац суна. ХӀунда аьлча Абу Хашим мара бац. ХӀа, и Бану Хашим мара буй, цаьрга и коренными зубами боху. ХӀума. ИбрахӀим, цхьа а вац виркина. Ахьа, Собар де, шу хьаьнца сравнивать, шу хьаьнца сравнивать деш ду хаьий шуна, шу цхьа хьажийр дехьа дуй, нядингир дехьа дуй, бохуш, цхьа дайша санна лелаш шайга хӀун боху? Голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный. Голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своём положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то, подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей муатазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришёл к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это всё вещь, за которую ты можешь покаяться. Полукровка шу хьагойту шаьрга, су огонь. Раньше времени вийна вуйла, дац. Бусурман, шулаш, беш. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, кто-то гордится своим национализмом, своей нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт, ухватит за член своего отца. Чтоб он схватился за член своего отца. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. Член. Есть достоверный хадис от Пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. العرب أفضل من جنس العجم. Короче, шу дайша дӀайолу хӀума шу боху, круче Бану Хашим хир яц шу, тотап шу боху. Хьо заблокировать веза, тхуна юкъе охьатовкъа, Ӏатте бохург хьала ца теша. Суба хаьа, Сала Лубянский чо Бану Хашим тӀаьхьенах ву аьлла там хьажа, чӀогӀа чам баьлла ву-кх со, хӀунда аьлча коренными зубами аьлла уже. Там амин обратно аьлла дӀакхайкхина ду иза. Ша зикар, ша зикар бакъдерг дийцича, чӀуг зикар цхьа а къамел доцуш, самый хазахета суна воля. А так, короче, Ӏовда ца лаьцна, устаз. И Ӏовда ца хилла те цхьа левый? Сабур де вайн, атта дерг хьан хӀунда ца оьцуш ду вай? Доккхун дукха аса каменный векера хьалдолу дагахь дац чо. А, собар де, воккхачун ца хьала ма лац. Шуьца аьлла мел ду, мел дерг дитча атта хир дац. Барт цхьаъ хир ма бу хӀокху хьажал, хӀокху хьажал, барт беш бу, маьждиг чохь дика ладогӀа, хьехамашка ладогӀа, шайн бусалба ма ду. Хьан Ӏадат тӀехь шарӀал хьалха даьхча, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхо Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар Ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг Шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоцу. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀан могуш ма дац. Тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Делан хӀума дац. ХӀунда аьлча цо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. Не, главное, Суннат тянго вай. Дала накъост, вайн тхуна дац цхьа а Дала накъост воцу Мухьаммад пайхамар. Подмена. Можно ли жениться на двоюродной сестре дочки? Да. Можно ли жениться на двоюродной сестре дочки? Да, можно. Чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно, как это можно делать? В Дагестане некоторые сёлах говорят, это невозможно, зачем, как это можно? Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Пророк обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба за двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на двоюродную сестру свою, Зайнаб бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия Коран и Сунна. И самые лучшие, которые деяния, те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Если даже в нём было бы наименьшее что-то запретного, или же непристойного, или же неподходящего, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это не делал бы. Пророк и его семья, Аллах субханаху ва тааля выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны, тоже, которые это распространилось, что это запретно. Вы не уверовали полноценно пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит: «Удхулу фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которую вам нравится взять, которую не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принёс нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Да, конкретно юха аргар заново через эту дырку в горло арадовла деза-кх вай цунах кхета. Полностью чу ца девлла вай, ца кхетта вай. Хьажал. А вайна юкъахь иштта хӀуманаш ду, цхьадерш дин дуьхьал дохуш ду, уьш вай ду. Цхьадолу хӀуманаш, дин дуьхьал дохуш дерш. Дин дуьхьал дохуш доцуш долу хӀуманаш хаза делахь, хаза дерг сацадо вай, муххале дино чӀагӀдеш деанехь, иза муххале хаза до вай. ХӀунда аьлча, масалан, хьашалла дар хьокъехь деана долу гӀиллакхаш. Ша хьашалла услунгахь дино даздина ду-кх, масалан, хьашалла дар, и тӀелацар, иза вузвар, охьахаавар, буьйсехь кхитар, кхидерг, кхидерг. Иза вай, масалан, къоман юкъахь чӀагӀдеш деана ду, ткъа иза чӀагӀ мел дан а новкъа долуш хӀума дац иза. Иза хаза мел дан, иза чӀагӀ мел дан, масалан, динехь дерг оцу хьошанна хьакъ кхо де, кхо буьйса ду-кх, масалан. Къоман юкъахь 10 де хуьлу-кх лелаш, я 20 де хуьлу, масалан, лелаш. Иза кхин а хаза ду-кх иза. Кхин а хаза ду иза, динан дуьхьал дохуш а дац иза. ХӀинца хӀокху петухе йола долаш, хӀинца кхо боху нохчий цхьа хазалкаш дуьйцуш. Хаза къамел дира, хотя бы вакхо веш са вац цигахь. Суннат ду боху, оказывается. ХӀинца собар де, собар де, хӀара таг вара шуна хӀинца нохчий хазалкаш дуьйцуш, хӀинца цара хӀун дуьйцуш хьажалаш котам. Салам алейкум. Визун хил, эцу хьан йоӀ хаза еча, дарул куфрехь къом боцуш наложница лаца мегий боху. ТӀаккха муха оцунах ала, йиъ зуда елехьа, йиъ зуда елехь, масалан, шен цхьа зуда хаза елехь, цунна кхин тӀе зуда яле йиш яц, цунна наложница а вайн ма хаарий, тӀам тӀехь бен хуьлуш бац, тӀам тӀехь бен лоцуш бац, йийсар бар олу цунах. Йийсар беш бац, тӀам тӀехь бен. ТӀаккха, масалан, тахана, цо, со хьуна наложница хила реза ю аьлла, иза хьайогӀахь, иза лаца йиш яц, цунна муха а дийча, тӀам тӀехь бен, тахана вайна динехьа, тӀам тӀехь лаьцнарг бен магош яц иза. ТӀаккха иза тахана, масалан, иза цхьана агӀор доцуш ду, цо шен наложница муха йийр ю цо цунах? Наложница лоцу меттиг ца луш тахана. Цундела иза рисковать ма де аьлла деза цуьнга. Да, беш тӀом бац, я лоцу наложница яц, я цхьа хӀума яц. Цундела шен йиъ зудчуьнца дӀа Ӏийр веза. Ле Украина. Ашад баля рисковать там, да, цу хьажла оккхуза. Первый наложница Сирион сон да, ну. هذه الأمة. Чем известна арабская нация? Коран арабский. القرآن عربي. Молитва, слова «Аллаху Акбар» на арабском, Аль-Фатиха на арабском. Поэтому немыслимо, что кто-то из других наций нанесет удар, стирающий арабскую цивилизацию. Это невозможно. И попытка реализовать это одна из разновидностей сумасшествия. Это словно строить замок на песке. Кто гордится своим происхождением, то есть нации, пусть укусит коренными зубами своего отца за член. И не передавайте по-другому этот хадис. Это мы ещё посмотрим, кто у кого будет кусать, грязные, вонючие бедуины. Нохчо доху хӀума дац цара дуьйцург, шена дийца мегар, нохчо доху хӀума дац, и вообще нохчий хьакхалуш дац. Цара обратно юкъа оцу, цхьа тема же, Полностью амин обратно. Дукха царна, ше йолчу гордиться дарий. Главное, дерг хӀун ду хаьа, ИбрахӀим, хьажа. ХӀинца аса Ӏарбошний вай оккхуза вайна юкъа ладийгӀачу дерг дуй, царна абсолютно цецваккха хӀума дац аса. У них это принято. ХӀинца вай а муха оьцу ду аьлла тӀеаьлча, а вай беш дац, а цӀанда гӀерташ цига оцу чу ца бовлуш меттиг ца йисах, а дукха доккха хӀума. Аса Ӏарбоша шайна дайтинчара, они это абсолютно не отрицают, нормально, а вай беш хила а мел дерг оправдать дан гӀерташ, а дукха доккха хӀума. Ткъа а пайхамар хьайна вайтина ву, царна вайтина ву я вайна вайтина ву, а хаа ларах суна. Цара шаьш, не, хьажа, цара шаьш оправдать деш вац, а цуьнан мел долчун похожденеш, уьйтӀе ваьлча, керта ваьлча, аса велахь, я цуьнан зуда елахь, 24 часа цунна тӀе мел ца яздеш, осал хӀума дац ца-кх хӀинца, например. ХӀинца аса, я не пойму, аса хӀинца вай тӀеоьцуш оццул а цара признавать деш ца хилча, вай бу-кх аса оправдывать до гӀерташ. Вайна мичара ваьлла аса? Аха, лаьрра-кх. Но пайхамбар вац, Заратуштра баккхийда дукъе. Цигара. Абаки дой, нохчий спортсменка ю ахь юьйцург. Дас, Дала мукъ лахь. Яц, аса-м цхьа а спортсменка оккхуза хӀунда вайна хьагайтчул видео шу-кх вай юьйцуш. Ай, варида, варида, лоруш велахь бохуш. Хьадуьйцу а хӀуманаш, а хӀуманаш хьа а дуьйцу, хьажал, яра хӀуманаш юкъе а догӀун бохуш. Хьадийнам ца меттахьонера вайн ди, бусалба ди. Аба, таханлерчу дийнахь иштта, хӀинца оцара ма-аллара, нохчийн маттахь дӀааьлча, хӀинца нахана юккъехь, к примеру, хьайн ден цхьа хӀун динарг лоцийла аьлла дац. К примеру, цунах хӀун хир ду аьлла хета? Вай оцу хӀуманна ойла е бохуш ма ду вай дукхах дерг, тахана хьан тӀеэна, хьан верза. Тахана вай ден тоьхча а деш дерг хӀун ду, чё, куда далеко уходить? Представь, ден хьуна цхьа а вена, хьо цхьа хӀун ю ца гӀо, цхьа сайгак хьа а вена. Къамел деш хилча, хьо, ца хета, хьетӀе ши бӀаьрг баьлла, виско хьо сначала, яра хӀун ду те аьлла, дуй? Вуьшта уже последствия ойла еш ма яц аса. Абак, иза гуйна вай цхьа эшар яра-кх, я горжусь, что я чеченец всей душой, что родился и живу в Чечне родной, бохуш, эшар хаза хеташ. Ма хаза яьккхина, ма хаза дешнаш ду бохуш, дуьйцур даккхий деш, Ӏийна ма дай вай. Вай истори даже оцу эшаршкахь хилла-кх. Вай Кубах, вай гӀиллакхаш, эхь даккхий ма де, шу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш оьшуш дац, шайн турпалшехь баккхий бан оьшуш дац, шайн исторехь даккхий дан оьшуш дац. Гой шуна? Шайн истори Ӏамае, Абу Валид Ӏамае, Магомед Ӏамае, Абу Ӏумар Ӏамае, Абу Бакар Ӏамае, шайниг дита, шайн къоманиг дита, шайн Ӏарбойниг Ӏамаде бах, шуьниг а Ӏамадахь ма аллара и цара оьзда доцу дешнаш, и хир ду шуна. Шайниг Ӏамае бах вайга. Кхетий? Нам это не подходит. И подходит дочарна дохуш ду, и дешнаш до, багий, изий, важий бохуш. Нохчаш дохуш хӀума дац, нохчий шайн истори, йо шайн истори баккхий беш. Дела шайн истори ветеран ца теша со, тахана бусалба де дуй. Ну, вайна-м уже ха ма хаьа кегийчарна, ца хуучаьрга а бац. Вай бусалба де, вайна и муха дина дуй, истори ховшчо. Вайна тӀехь хӀун ду, вайна тӀехь хӀун ду, вайн лаахь а ца лаахь а, хӀара вай къоман истори кхин дӀаяхьа дезаш ду вай, кхин бех ца еш, цхьа наха бех йина хӀара, вай декхар ду. Вайна тӀехь ду хӀара вай нохчийн къоман истори, вайна тӀекхаьчча, вайн дайша хьалаеллера тера кхин дӀа дӀаяхьа, къонахалла хила езаш ю вай кара, дӀаяхьа езаш ю, вайна тӀехь хӀара истори вай хада йиш йолуш яц. Ӏарбийн истори вайна оьшуш яц, Ӏарбоша шайн истори йита бах, шайн къонахой бита, шайн истори, шайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дита. ХӀара шу турпалш дуьхьал оха тхайн турпалш бу шуна, хӀорш гой шуна, тхан турпалш хьехабе. Абу Ӏумар, Абу Бакар, Абу Валид, Абу Къуддус бохуш, уьш хьехабе бах, шайнаш бита. Бах вайга, хӀан-хӀа, бах, тӀаккха вай нохчий долчуьра дӀадовлу, вай истори дӀакхехьа езаш ду кхин дӀа, вай истори хада йиш йолуш яц. ХӀара цхьаболу нах хадийна, шен къомаца дӀахадийна, шен бух хадийна. Церан истори Ӏамош, церан геройш а бина, всё, царах тешна вай хӀума а дац, вай вайх тешна дӀагӀоьртур ду. Царах тешна вай хӀума а дац, царах вай накъостий хир болуш бац. Вай, ветеран, бахьана долуш, хӀинца таханлера дӀадиццал мин кӀезиг къам, кӀезиг бисна хьуна вай, на самом деле. Вай къоман истори дӀаяхьа, уьш вай накъостий хир болуш бац. Дезаш ду, дӀадийца дезаш ду. ХӀунда аьлча вайна ца хезна, хӀинца тахана а дӀаюьйцу истори цец а бевзаш. ХӀан-хӀа, вай массо а ву, суна сайн ворхӀ дас бевза, ворхӀ да вевза бохуш. Ну, пхиъ-лоху да а даже вовзар, и хӀун ду те до, цӀе яздина, цӀе хаьа цунна, и хӀун ду те цунна, цӀе вовзар хӀун ду те до, цӀе хаьа, цӀе хаьа, кхин хууш хӀума дац, вовзар боху, цӀе хаьара. Бусулба дино вай дуьнен чу даьхкина, вай метта даьхкина, вайна цхьа хӀума дена моьттуш сурт ду церан. Хьай, если, сабур де, ветеран, цхьана минотан. Тахана хӀорачун кху чу хезчуьнга ба ас жима лахь, по крайней мере, кегийбешчаьрга, особенно олу ду ас. Шай пхи да, ворхӀ да шай вевзахь, ворхӀ да муха Ӏийна, цуьнан истори тӀехь кхин хьовсийша дукха бахарш. Цигахь ца хилла шуна бусулба де. Вай нохчийн дин хилла шуна лелош. Вайн цхьа а хӀума дац шуна цара тӀедеана, хӀунда цхьа гучудевллаш ду шуна аса. Вайн дӀалелош дерг а, вай лелош долу дин цара цӀена ду аьлла лоруш дац шуна дукха бахарш. Цундела вай дин тӀе дуьйла. Кхин хӀумма а дац шуна. Вай а ду, адам ду. Вай цхьанна хӀума дуй, вайн новкъа тӀедеана дац шуна. Наоборот, вай дерг дӀа а кхоьхьуш, шайгара тӀекхоьхьуш ду бохуш, сурт хӀиттош, историш язъеш Ӏаш бу шуна. Метта буьйла.